Hola amigos, ¿cómo están? Hoy nos vemos en nuestra clase de música. Hoy vamos a jugar con animales, pero no importa si van rápido o lento, hoy vamos a jugar con sonidos de animales. Yo te copié un video de sonidos de animales. Y ahora en un ratito te voy a enseñar una canción para jugar con esos animales. Una canción que seguro vos sabés o la viste en YouTube y te gusta. ¿Sí? Espera un ratito y mira el video de los animales.
¿viste el video de los animales? ¿Viste qué ruidos que hacen? Bueno, yo acá hice tarjetas de 3. Te las voy a mostrar. Estaban en la canción de los animales. A ver si te acordás este. ¿Qué animal es este? Un pato, muy bien. ¿Y cómo hacía el pato, te acordás? Cuac, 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 cuac. ¿Sí? Muy bien, tengo otro. Mira este. Este es fácil. Es un perro, muy bien. ¿Y cómo hacen los perros? ¡Wow! ¡Wow, wow, wow, wow! ¡Wow, wow, wow! Muy bien. Acordate de repetir los sonidos, ¿sí? Y esta... Una vaca, muy bien. Este es un poco más difícil. ¿Cómo es este animalito? ¡Mu! Muy bien, ¿te salieron? Después te voy a grabar más animales y vos vas a tener que jugar con mamá en casa o con papá o con un hermano a esta canción que seguro te gusta con los animales que yo después te voy a mostrar. ¿Sí? ¿Te parece? Seguro que la conoces. Mira, dice así. Bartolito era un gallo que vivía muy feliz cuando el sol aparecía. Bartolito cantaba así. Y ahora elegís un animal. Yo quiero este. ¡Mu! ¿Qué animal es? Una vaca. Muy bien, y seguimos. Le decimos, no, Bartolito, eso es una vaca. Y la cantamos otra vez. Bartolito era un gallo que vivía muy feliz cuando el sol aparecía. Bartolito cantaba así. ¡Wow, wow! ¡Wow, wow! Y ahora que no te lo mostré, ¿qué animal es ese? ¿Adivinaste? Un perro. Entonces, ¿qué le decimos a Bartolito? No, Bartolito, eso es un perro. Bartolito era un gallo que vivía muy feliz cuando el sol aparecía. Bartolito cantaba así. Cuac, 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 cuac. ¿Te acordás cuál era ese? ¿Adivinaste? Un pato, muy bien. Bueno, esas son las que yo te mostré recién, pero te voy a mostrar más tarjetas. Y vos, si querés en tu casa, poder dibujar también otros animales y jugás con los que quieras. Dale, ahora voy a cantar la de Bartolito y voy a hacer otros ruidos, a ver si adivinás. Bartolito era un gallo que vivía muy feliz cuando el sol aparecía. Bartolito cantaba así. ¿Qué animal es, sabes? Una oveja, muy bien. Otro. Bartolito era un gallo que vivía muy feliz cuando el sol aparecía. Bartolito cantaba así. ¿Adivinaste? Bueno, ahora te voy a mostrar más tarjetas que tengo yo y vamos a hacer los ruidos y después vos cantás la canción como más te guste con los sonidos que quieras y jugás a las adivinanzas de animales con mamá y con papá. ¿Sí? A ver qué tengo. Mira, yo te hice este, que es un chanchito. A ver si descubren cómo hace en casa, ¿eh? Te hice este, que es una gallina. Te hice este, que es una oveja. Muy bien. Y este, que es un gatito. Y este, que es el caballo que hice recién. Bueno, con estos animales y con los que vos quieras, quiero que sigas jugando la canción, ¿dale? Bueno, la voy a cantar una vez más. La última. Y nos despedimos, ¿sí? También te la dejo guardada en un link con los animalitos. Hay un montón más en la canción de Bartolito, así podés jugar en casa con mamá y papá.